Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, perkenalkan dulu sebelumnya, nama aku Astri dan aku ada di Malang. Kebetulan memiliki sebuah toko di Malang bernama Miss Kim Food Hall. Kali ini aku bakalan nge-review tentang satu buah produk yaitu jeruk yang aku jual di toko aku. Sebelumnya, kenapa aku bikin review ini karena customer-customer aku itu sering nanya, Mbak Astri, ini bedanya apa sih jeruk papagan ini kan papagan kucing, papagan dino, papagan panda itu bedanya apa? Nah, maka aku akan bahas di sini untuk produk jeruk papagan kucing. Nah, ini produknya seperti ini. Biasanya jeruk papagan itu dibungkus sama kertas, teman-teman. Nah, kali ini yang mau aku review untuk jeruk papagan kucing. Papagan kucing ini juga ada dua kualitas. Yang pertama yang papagan kucing bungkus merah, ini harganya di range 40 sampai 50 ribu. Sedangkan yang papagan kuning ini lebih mahal dua kalinya daripada papagan kucing yang merah, berada di range 90 sampai 100 ribu. Terus terang untuk yang ini aku sendiri juga belum nyoba, tapi kalau yang ini aku sudah nyoba berkali-kali gitu. Aku makanya penasaran pengen tahu rasanya si papagan yang kuning ini karena harganya dua kali lipat lebih mahal. Oke, kita buka papagan ini aku sempat nyari info kalau papagan ini kan berasal dari Cina, sama-sama dari Cina dan dia merupakan jeruk hibrida yang dikembangkan di Jepang pada tahun 1972 dan ciri-cirinya dia sedikit banget bijinya, bulirnya besar, rasanya cenderung manis, ada asamnya dikit. Biasanya kata supplier aku kalau ada asam-asamnya itu jeruknya ini barusan aja dipanen gitu. Kalau baru panen biasanya masih ada sedikit asam seperti itu. Nah, untuk bentuknya seperti ini. Kebetulan untuk papagan kucing iki lebih besar teman-teman daripada yang papagan dino atau panda. Nah, kita bisa lihat yang papagan yang kuning di sebelah sini ini segini, papagan yang merah lebih besar. Dan aku tadi juga udah nimbang masing-masing. Kukira yang papagan kucing kuning lebih berat, ternyata yang mahal ini lebih ringan. Ini sekitar 2 on satu bijinya. Yang ini sekitar 2,5 on satu bijinya. Oke, mari kita coba dari yang papagan yang ini dulu. Papagan ini kalau yang kucing dia kulitnya cenderung lebih tebal daripada papagan panda dan papagan dino. Nah, seperti ini. Nah, ini kulitnya ini bagus banget buat teman-teman yang bikin ekoenzim. Jadi dikumpulin di ekoenzimnya itu di botolnya itu buat fermentasi ekoenzim. Kalau semua isinya kulit jeruk, pasti nanti hasil fermentasinya itu bau jeruk. Jadi bisa dipakai buat mengepel lantai, membersihkan kamar mandi juga pakai ekoenzim. Nah, seperti ini. Ini yang merah, kulitnya tebel, aku buang. Dan ini yang papagan kuning. Aku buka dulu ya. Nah, sama tebelnya kulitnya. Jujur ini aku baru pertama kali. Cuman yang papagan kuning ini kulitnya lebih tipis daripada yang merah. Nah, ini lebih tipis. Sedangkan yang ini tebel. Tuh. Tuh. Nah, sekarang kita coba rasanya. Jadi untuk papagan merah ini, papagan kucing merah dia bulir-bulirnya itu besar teman-teman. Kalau dibuka kayak gini. Itu enggak ya? Ya. Nah, dan dia kadang ada bijinya, kadang enggak. Kita coba ya. Duh, ini kembar siam. Hmm. Mulu-mulu rek. Kalau jeruk dua dimakan langsung.
manis. Kalau jeruk yang kucing merah ini dia manis, cuman ada rasa asamnya dikit, sekitar 5-10%. Jadi buat teman-teman yang suka jeruk tapi nggak terlalu manis, mungkin papagan kucing ini lebih cocok karena asamnya dikit. Sekali lagi ya. Enak. Apalagi kalau makannya dingin. Lebih enak lagi. Ada bijinya kan? Oh, oh. Jadi kalau yang mau ngasih ke balitanya, lebih baik ininya dikupas deh. Kayak kalau aku ngasih ke anak aku. Jadi dikupas, kulit-kulitnya dibersihin, jadi dikasihin yang dalamnya aja, yang bulir-bulirnya itu aja. Biar lebih aman. Pokoknya dia kadang-kadang ada bijinya juga. Dan bijinya gede. Sekarang kita cobain yang papagan kuning. Secara kulitnya si merah ini, kucing merah ini lebih tebal. Kulit ini maksudnya. Kulitnya jeruk ini lebih tipis dan lebih gampang dibersihin. Serat-serat yang di luarnya. Nah, ini lebih bersih lah, lebih gampang dibersihin. Sama kayak papagan panda dan dino. Kebetulan aku jual semuanya dan ngerasain semuanya juga, cuman yang lagi dateng di bulan ini tuh yang papagan kucing. Nah, ini kita coba yang papagan kuning, harganya 2 kalinya. 90 sampai 100.000 sekilonya. Beda. Harus dirasain dengan hati, benar. Ada wangi yang nggak biasa sih. Dirasain ada rasa-rasa yang unik gitu. Dan dia nggak ada asemnya. Tidak ada asemnya. Secara air, kalau kadar airnya kayaknya masih banyakan yang merah. Cobain dulu ya. Sekali lagi, biar mantap. Dia cenderung nggak ada asamnya sama sekali. Yang papakan ini. Nah, untuk harga jeruk yang aku jual di toko aku, kadang memang ada perubahan. Misalkan hari ini aku jual papakan kucing itu 45.000. Nanti bisa jadi minggu depan atau minggu depannya lagi harganya bisa naik atau turun gitu, tergantung suplai yang ada di pasar. Karena buat kulaan jeruk itu juga nge-war teman-teman, susah banget. Apalagi jeruk yang banyak customerku suka ini rata-rata memang rebutan karena kan di supplier besar itu banyak reseller yang beli, jadi ya gitu rebutan karena emang laris. Kadang-kadang aku kulaan 2 kerat gitu habis sehari, kadang 2 hari udah habis gitu, seperti itu. Oke teman-teman, sekian dulu review dari aku. Jangan lupa subscribe YouTube aku untuk review-review makanan selanjutnya, atau teman-teman juga bisa follow IG aku di Astri Afek atau Miss Kim Food Hall untuk mengetahui info tentang produk-produkku yang lainnya. Terima kasih ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.